Kan tadi ada blue sky. Black Mamba. Membuat. Iya, lautnya di sebelah kiri. Warung Bakurian. Keren, apa ya, banyak belum tuh. Janek. Janek, Janek, sekarang atas.